Phezulu sasazwa ngqolo endaba estudio 9 kundlungulo ye-SABC eAukland Park eGauteng nazi eziphambili. I hand over the baton of leadership with immense pride and complete confidence. Inkokheli ye-DA ishiyayo isikhundla uJohn Steenhuisen uthi ulifezile uGqatso ngokungenisa iqela lakhe kulawulo lorhulumente wesizwe. Shoneli ngendaba sinivubisela ngeselo lamathola amadala ngalenhlwa amazi alo antubululu mulweni ekhaya. IDA liqilima kwayikhulile kunakuqala luluvo lwenkokheli eliqele ephuma esikhundleni umnumzana John Steenhuisen. Kwinto yethu elidlwabivo kaSteenhuisen uthe ulifezile uGqatso lwakhe kumbutho wakhe ngokuthatha eliqela aliphakamisele kulawulo lorhulumente kazwelonke. Ulibethelele lokuba uMzantsi Afrika unorhulumente oquka inhlaba zahlukane kwaye ngongafaniyo namanye amazwe engadodabalisi amalungelo oluntu. Ophumayo noinkokheli yeqela le-DA uJohn Steenhuisen utyabeke urhulumente wobambiswano njengorhulumente obalulekileyo nowenze imbali kweli ekwathi lo rhulumente ngowethuba lokuphucula iimeko zabemi beli loMzantsi Afrika. Ngelishwa ke lo kaSteenhuisen ebekwafumana ukugxekwa torho ngokuba ugoba iphondo kurhulumente we-ANC. Kwintetha yakhe yokuqala phambi kwenginginya ye-DA echukumisekile emphefumlweni, uSteenhuisen uye wangena nzulu ejonga indlela ihambe neliqela isithuba sezigaba ezimbini eyinkokheli. For me, it is mission accomplished. I hand over the baton of leadership with immense pride and complete confidence. The DA today is stronger, larger, more relevant and more influential than any time in our history. Usihlalo ophumayo kwisikhundla sakhe uHelen Zille uthi iDA lelona qela likhulu kwaye uzingca ngalo nanjengoko lisebenza phantsi kwemeko ezinemingeni emininzi kwezopolitiko kodwa ikwangumbutho athi unenyameko eluntwini. We are the party of inclusion, not division. We call ourselves the blue people, not black, not white, not brown, but blue. Blue people distinguish themselves by their shared values. Eliqela ngoku lijongene notshintsho apho kuza kuthi kubucala iinkokheli ezindala kungene ezisakhulayo eziza kuzisa lo mbutho kwikamva elingcono kuquka nentsebenziswano engcono norhulumente wobambiswano. Ukanti ke ngokusiqhagamshelana ngqo nomdidiyelo ophezulu ezindaba ngolwimi lwesiXhosa uhlela mquqo ozimasele lenkongo le-DA njengamehlo nendlebe zethu kuyo. Masikwamkele maqhula bethakozele kazo sixelele kuqhubeke ntoni ngolusuku lokuqala lwale nkongolo. Molweni Bhele, sikwabulisana kubabukele emakhaya. Bhele ngokuqinisekileyo silapha Galaga Convention Center eMidrand nalapho inkomfa ye-DA eqalileyo ngalentsasa yanamhlanje ngentsimbi yesithoba. Uthethile ke inkokheli ye-DA ephumayo uJohn Steenhuisen ebulela ke amalungu ombutho ngayo yonke inkxaso athi amnika yona. Uye ke wacela okubana inkokheli ezilandelayo ucela into okubana mazixhaswe. Ukanti ngokubhele ukuqhubela phambili ngalomcimbi sakuthetha nomgqatswa olapha kule position yokubana makabe inkokheli ye-DA uSibusiso Jonase umfana walapha eMidvaal. Ukanti ke sakuthetha kanye noYolokazi Mfutho. Yolokazi Mfutho ke uyingqali yezopolitiko naye ke ozawuthi ke asixele into okubana yena ubone ntoni na apha kule nkomfa namhlanje. Sinamkele kakhulu enkqubeni yethu. Molweni bhuti. Molo sisihlelo ndibulise ngokuhlale ababukele emakhaya. Enkosi kakhulu. Khawutsho ke uba uzena ntoni entsha apha okukubana ungonyula ube inkokheli yaqala. Into entsha endizawuza nayo apha kwi-Democratic Alliance kufuneka sikhumbule ukuthi kukho abantu abahleleyo emakhaya kwangoku aba-discouraged if I could say so, abasengasafuni into ebadibanisa nepolitiki kuba bebona ii-failures zika-government wethu kwangoku. So into ebalulekileyo kukuba sihambeni sithale iibhutsi zethu singeneni emphakathini sibakhuphe phayana bangasiboni siperforma baze basivotele kodwa kufuneka thina
thina sihambe singene phakathi sibathathe sibaxelele ukuba i-Democratic Alliance izawuzisa utshintsho kwezi local government zizayo. Ucinga ubona inkxaso? Ndinayo inkxaso I would say ayiphelelanga kodwa somehow ikhona apha ikhoyo. Masithi ke uyonyulwa ube inkokheli yalombutho. Lo mbutho we-DA ukuze ube kanti uyakhula kakhulu kuba ngoku siyabona into yobana zikhona iingxaki zokhula. Kufuneka ungene kubantu abamnyama. Ucinga fanele uba ingenzeka loo nto? Ewe, into engenzeka leyo kayifumene inkokheli ezinikayo izinikezele uba yona izawudibana ihambe iyothetha nabantu emakhaya. Kuyafuneka kwinkokheli ye-Democratic Alliance entsha ngoku ube nenhliziyo yabantu, ukhumbule ukuthi abantu baneengxaki ezininzi abadila nazo, kodwa kuyafuneka uzifake phayana kwizihlangu zabo uze ufikelele kwixesha apho uthetha nabo. Utsho kumfo wasemagcwerheni Bhele kokubana uhlele ethembeni lokubana yonke into ingenzeka esemandleni abantu. Yolokazi ucinga fanele into okubana lo mbutho we-DA namhlanje umyalezo wabo uthethele nabantu okanye uthetha nabo bodwa? Namhlanje inkosi kakhulu mandibulise ngokuphaphula ekhaya hlela. Sibonile ke namhlanje iDA iqhube kakuhle kakhulu ungqungquthela yabo. Sinabantu abangapha kumawaka 2 abakhoyo namhlanje. Babonakala ingathi bochwayitile bangxamile bafuna ukukhokhela. Abanye bafuna uvotela. Kodwa ke siyabona uba nabantu ngokuvotwayo ngokuxoxayo ngamani kuxoxwa izinto ngeconstitution, abanye baxoxa ngepolicy uba makususwe into zegambling nezinye. Abantu ingathi bayavuya ke ukuba khona kweCongress. Kodwa ke sawubona uba abantu eSouth Africa kuba siya kukhetho apha phakathi enyakeni okanye kupheleni konyaka apha iDA izawuphinda nakhona ifuna ukhankase ifuna uvotelwa ngabantu. Sawubona kuba abantu bazayivotela neDA kuba iCongress kuba uzawunyulwa nje abantu abazinkokheli zeDA. Kodwa kasiyazi uba izawuzisa utshintsho na kwiSouth Africa iphela. Makhathebe, kubonakala ngathi inkomfa yalonyaka ayifani nezinye inkomfa iDA eqhele ukuba nazo. Ungaba ucinga fanele uba le DA yanamhlanje iDA karhulumente okanye iDA yabantu? Genene siyalibona utshintsho uba iDA yize kuba isithi singoku sisebula urhulumenteni. Siyabona nendlela abazibonakalisa ngayo uba siyasebenza, sinabaphathiswa, sinabantu ngoku abatshayo basenzile umsebenzi. Sibonile kusasa namhlanje umphathiswa wezemfundo, sabona umphathiswa wezetechnology, sabona nomphathiswa wezefisheries and environment. Bethe ngemisebenzi abayenzileyo for uluntu lwaseSouth Africa. Bayayibonakalisa iDA uba ekhesa mhlawumbi sawuphatha apha elizweni eSouth Africa mhlawumbi bangalenza utshintsho. Batsho ke bantwini babo sawubona uba izawuthini na kubantu abangekho lapha kule ngqungquthela kuba utshintsho sulubona kwi-communities apho abantu bahlala khona asuluboni kwi-Congress. So sawubona ke ngoku iDA le ithethayo apha namhlanje into bazakwazi na uyenza xa bengene erhulumenteni after i-Congress. Ngomso ke Bhele kuseni ngentsimbi yesithandathu amalungu eDA aza kuvotela iinkokheli zawo kwaye ke zawuthi ke ngoku iziphumo zaziswe ngomso emva kwemini. Sibuyele kuwe studio Bhele. Maqobokazana ngalale endleleni kunyembelekile sibamba ngazo zozibini ihlela apho eMidrand. Umphathi wezemidlalo ubugcisana nenkcubeko umnumzana Gayton Mackenzie umemelele ku-SACP ne-ANC ukuba zichebana induma. Umnumzana Mackenzie ukhumbuze amahlakani embumba ukuba baninzi abantu abaphulukana nobomi ukuze le mibutho emibini imanyane. Ebethethe kwaRhafondeni eMpumalanga kwisikhumbuzo seminyaka engama-33 uChris Hani wabulawayo. Imibutho eyayifudula inyandenye eliqilima iANC neSACP ibonakale ingaboni ngasonye kumsitho ukukhunjulwa kokusweleka kukaChris Hani. You are taking 10 steps back. I'm saying to you today, if this event, which we've made a national event, cannot bring you together, there's no hope for you. You are going to fight until you're out of power. Kambeke ayiko kokuqala kubona olukruthakrutano phakathi kwala maqela. Ilihlazo nenyala ukuyoqhithana phezu kwengcwaba leqhawe lesizwe. This must never happen again. Lo gama usekela nobhala we-ANC uqinise isidingo sokuba la maqela ahloniphane. If SACP take a decision, we must respect it. If ANC takes a decision, we expect everyone to also respect that decision. Uthemthele would be working with all
inhlaka ze-society to make sure that today we've got a very strong government. Ukanti ke lo msitho uphele noko ithemba lithe xhaxhe ababeyinxalenye bebambisene ngengoma eyodwa. Sihlabele mgamane ndaba zethu umbutho ongenza inzuzo kwilokisha yaseZwide eGqeberha eMpuma Koloni uguqula inhlalo yoluntu. Umbutho iAutism Matters RSA kumbutho odala indawo ekhuselekileyo nevuselela ithemba kuluntu. Lo mbutho ugxile ekufundiseni uluntu ngeautism njengoko isisimo esingaqondwa uluntu oluninzi ezilokishini nasezilalini. I-autism ichazwa njengemeko ye-neurodevelopmental echaphazela indlela umuntu alibona ngayo ihlabathi kunye nokunxibelelana nabanye abantu, kwaye iyahluka kumntwana ngamnye ochaphazeleke kuyo, njengoko abanye befuna inkxaso yemihla ngemihla, ngelixa abanye bebangabantu abadala bakwaziyo ukuzimela. Kubazali olu hambo lunamahla ndonyuka. Abaninzi abanako kufikelela kulwazi oluchanekileyo okanye izibonelelo, kwaye kulapho lo mbutho ungena khona. I-organization yabazali abantwana abane-autism so ngokubona ukuba ngabana amasebe wezemfundo abantwana abane-autism ashokoxekile. That is when savela sazenzela i-center ye-autism ethatha abantwana abane-autism from the age of 3 years to 18 and then babe khona esibafocusisa kwi-skills from 18 to 21 years. Ukukhulisa umntana ophila ne-autism kuza nemingeni ethi itshintshe njengokuba umntwana ekhula. Eyanceda ngohlobo luba nam ndifumane ulwazi lezinto bendingazazi. Kuba bendikhuliswa umntana nje ndafumana ulwazi kakhulu ngezinto bendingazazi. Ngoba mandize kule center ukufuna ukukhuthaza abazali abancinci bathi beqala ubeleka umntana afumane umntana ophila ne-autism. Baye bona bacinga basisiphelo sobomi kanti isophela bobomi. Zi-45 izikolo ezinemfuno ezizodwa eMpuma Koloni, kodwa ayizizo zonke ezifundisa abantwana abaphila ne-autism. Children are still accepted at special needs schools, but to include a child in a classroom, we need quite a lot of support for that one child in the classroom. We need to support the educator in the classroom. Uluhlu lwabalindileyo kwizikolo ezinemfuno zemfundo ezizodwa luyaqhubeka lukhula, kwaye kuthatha ngaphezu kweminyaka 2 ukuphuma kuluhlu lwabalindileyo uze ubhaliswe. Kwiindaba ze-SABC nguNtombozi Kopalintula eGqeberha. Uluntu lwaseSebilongo ngaseThaba Zimbili Limpopo ekugqibeleni lude lanikwa iziqinisekiso zomhlaba phantsi kwenkqubo yokubuyiselwa komhlaba. Uluntu lwafudusa kumhlaba okhoko ngo-1962. Ezi ziqinisekiso zomhlaba zityikitye zanikezwa kusekela mongameli uMnumzana Paul Mashatile kunye nomphathiswa wezemihlaba nophuhliso lwamaphandle uMnumzana Mzwanele Nyonso. Ngabantu abangaphaya kwewaka baxhamle kule nkqubo phantsi kweSebilongo Communal Property Association. Lo mhlaba ubuyiselwe kuluntu lwaseSibilongo uzihektare ezi-340 kwaye ukwifama yaseSwartkop. Le nkqubo yokubuyiselwa komhlaba iza kunceda iintsapho ezingama-89. Umbutho iSilibong Communal Property Association wasungulwa ukuze ujongane nophuhliso lwalo mhlaba. This handover is an important step in restoring the dignity of this community and installing a sense of belonging. But restoring dignity requires modern transfer of the land. It requires the community to regain a sense of belonging and the economic independence. To achieve this, we must protect the grave and the heritage site of our ancestors, rebuild economic life of this community. Elibango lomhlaba lafakwa lingekafiki ixesha eliqingqiweyo likaDisemba ka-1998. Uluntu luchithe iminyaka luthintelwe ekubeni lufikelele kumadlaka entsapho. Kungokunje lukholelwa ukuba kwenziwe ubulungisa. It's not only about the restoration of land, it is about the restoration of justice, dignity and sense of belonging to a black child. Usekela mongameli uMnumzana Paul Mashatile ukhuthaze uluntu ukuba lusebenzisane ukuqinisekisa ukuba amaphulo ezolimo kulomhlaba ayimpumelelo. To the Sibilong Community Property Association, I say to you, guard this land. Use it to build a community that thrives in freedom and prosperity.
Umbutho iSebilong CPA uthembise usekela mongameli kunye nomphathiso ezemihlaba ukuba uza kusebenza nzima uqinisekisa impumelelo yeliphulo. Okusuka kungquphansi kubuchwepheshe be-Wits Anglo-American, isibhakabhaka ngokuhlwa nje sibonisa bumbejembeje bemiboniso eqaqambisa imo yehlabathi kunye negwenkwezi. Ngathukude le emkhathini njengamalungu eArtemis lo mbukiso iSky Tonight ubukwa bukhoma wenza abawuthamele bazizwe bendiza esibhakabhakeni. Lo mbukiso ufike ngesikhathi esihle njengoba inkanyezi ziqhamile nonyezi uvele kahle bonke ababukeli bakwazi ukuqonda ukuthi kwenzakalani emkhathini. We're in the change of the season. So we've got all our summer constellations busy setting, new constellations are starting to rise, new objects are coming up in our night sky. So it's something that's constantly changing. Lo mbukiso uthinta izifundo zobuchwepheshe udonse kakhulu intsha ezimisele ukufunda ngomhlaba kanye nezihloko zasemkhathini. It was very interesting and it was beautiful. I learned a lot about the stars. Kuphethe kamnandi njengoba bekukhona nodadewethu ongene eyintombi waphuma eyingoduso umyalezo wothando ububhalwe phezulu emafwini. We sort of started talking and chatting about 2 years ago and that's how we got to here. Kuthiwa inkanyezi ngayinye iphila iminyaka ezigidigidi sengathi nothando lwabo lungaqina luqhakaze okwenkanyezi esibhakabhakeni. Ezindabeni zeSABC uNondumiso Mkhize Bowe eGoli. Umbengo mje ucima umlilo nangomso ke kwabe kusachila thina makube chusi behele.